Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Þegar við grípum frá kaffinu, þetta var stórsigur. Já, við ætlum okkur að taka þennan leik, þetta okkar heimavöllur, við vitum að við erum með gott lið og við ætlum okkur bara sigur, það var bara mjög einfalt og við uppskárum. Voru þér eitthvað slakar í dag? Mér fannst þeir vera mjög slakir hérna í upphafi leiks, þeir eru með mjög gott lið og hérna og vissu að þeir geta spila mjög vel. En mér fannst þetta vera smá vanmat þarna, mér fannst þeir ekki nægilega sterkir fyrir hérna í kvöld. Náðu þið góðum kaflaðin í fjórða leikur þetta og svo til lokið þessu bara? Já, þeir reynda settu alveg mjög stóra þriggjastöðkörri niður til þess að minnka þetta. En mér fannst þeir bara betra alveg eins og leik og hérna við spiluðum mjög stíft þarna í seinni hálfleik og unnum upp þetta litla forskot sem þeir höfðu í hálfleik. Og við vorum að spila vel, leysa vel úr varnarmistök og þeirra og mér fannst að vera bara stífur í vor. Gerðu það vel. Við erum svolítið svona rokkandi yfir ykkur. Eyður að slaka leiki og svo í kvöld taka Íslandsmeistarana eins og sé ekki voðalega mikið mótspilla. Hvernig útskýrur það? Já, við erum náttúrulega með nýtt lið núna í ár og nýjan þjálfara, nýjar áherslur og við erum að reyna að byggja bara á þeim grunni sem við höfum. Og við ætlum bara að vera betri á morgun heldur en við erum í dag. Og þannig reynum við að byggja ofan á þetta þennan litla grunn sem við erum komnir með. Er það gott fyrir sjálfstraustið að klára Íslandsmeistarana heima? Já, við ætlum okkur að sjálfsögðu að taka Íslandsmeistaratitil og við vorum að sýna hérna í kvöld að við getum spilað með hverju sem er. Takk hérna.